RVA Falam ṭongin Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, nan tlunah daihnak um ringring hram seh. RVA Falam Service. Kan Baibal siar dingmi pawl tla cu Piter kuat khatnak a tumpi 5, a fate 5 ihsin 14 tiang, Sam hlabu tumpi 89, a fate 2 ihsin 3, 6 ihsin 7, 16 ihsin 17 tiang. Kan Gospel cu Marko tumpi 16, a fate 15 ihsin 20 tiang a si. A hmaisa ah kan Gospel Cathianghlim run siar ta hrih pei. Cule an hnenah, "Leilung tlun khuazakip ah va feh uhla, mi hmuahhmuah hnenah Thuthang ṭha va sim uh. Zokhal sisehla a zum ih tihnimnak a ngah ahcun rundam a si ding. Asinain a zum lotu cu hnon a si ding. A zumtu pawl cu mangbangza tuah theinak huham pek an si ding. Ka hmin in ramhuai an dawi thei ding, ṭong thar in an ṭong ding, rul an kaih ah siseh, thihsi an in hman ah siseh, an zianghman a poi lo ding. Mina parah an kut an suang ding ih mina cu an harh ding," tiah a ti. Bawipa Jesuh cu an hnen ih thu a sim ṭheh hnuah vancung ah an run lak ih Pathian vorhlam kap ah a to. Cule dungthluntu pawl cu an feh ih khuazakip ah thu an sim. Bawipa cu an hnenah hna a ṭuan ih mangbangza an tuahmi in an thusimmi a hmaan a si ti kha a langter. Bawipa Thuthang ṭha a si. Kan Gospel siarmi sungah ziang si thupi bik in kan ti si le, "Mi hmuahhmuah hnenah va feh uhla Thuthang ṭha va phuang uh," a timi a si. Curuangah Thuthang ṭha timi hi mi hmuahhmuah in kan ṭul tinak a si. Zan hrangah thlapi a um lo khal le a poinak a um lo. Asinain thlapi cu zan um loin a cang thei lo. Cuvekin Pathian thu hrangah minung um lo le a poi lo. Minung hrangah Pathian thu cu a um ṭul tiah an sim. Kannih zumtu pawl minung hrangah Pathian thu cu kan ṭul taktakmi a si. Pathian thu kan thei lo a si ahcun umtlandan kan thiam lo ding. Riahsiatnak kan tuar tik caan ah Pathian thu kan thei lo a si le leitlun ah mi vansia bik ah kan ruat aw ding. Pathian thu kan thei a si le leitlun dan a si. Rei lo te lawng kan tuar dingmi a si tiah kan ruat thiam ding. Baibal voikhat siarnak ih kan siarmi sungah zumtu pawl ziangtin kan um ding ti hi in sim a si. Nan zumnak ah hnget kho uhla, Satan cu do uh, ziangahtile leilung tlun khuazakip ih a ummi Khristian unau pawl khal hi bangtukin harsatnak hi an tuar rero ve a si ti kha nan thei. Cule caan malte sung nan tuar hnuah zaangfahnak in a khatmi Khrih thawn nan pehzom awknak ruangah amah thawn kumkhua sunlawinak hlawm aw ding ih a lo kotu Pathian amah rori in a lo famkimter ding ih hngetkhohnak le thazaang cahnak a lo pe ding ti hi a si. Cule ziang si in sim bet tile nan zate in tangdornak thawn thuam aw uhla pakhat le pakhat bawm aw uh. U le nau pawl, kan nunnak ah tangdor ih um ding kha a duhmi a si. Mi tangdor pawl cu khaisang in an um a si. Mah le mah a khaisang awtu cu Pathian in a namthlak ding a si. Khristian zumtu kan si ahcun midang hnakin cuang deuh ih kan um a ṭul a si. Hruaitu pawl kan si khalle kan nundan hi kan thleng a ṭul, zohṭhim tlak ih kan um a ṭul. Piter kuat khatnak tumpi 5 sung Pathian ih a lo pekmi tuurual khaltu si uh. Nuarpha in a khaltu si loin Pathian ih duhnak bangtukin thinlung thote ih a khaltu si uh. Hna nan ṭuan tikah hlawhman ngah duh ruangah si loin duhnak taktak thawn ṭuan sawn uh. Nanmah ih kilkhawi ding ih retmi tuurual kha a uk in uk tum hlah uh. An zohṭhim dingin nung sawn uh. Cule tuukhal bawi bik Khrih a lang tikah a tleunak a dal thei dah lomi bawi lukhuh sunglawi nan ngah ding. Duhdawt zetmi u le nau pawl, himi Pathian ṭongkam kan thei tikah thazaang ngahnak ngaingai a si. A sim vekin kan thlun thei a si ahcun a sunglawi zetmi bawi lukhuh kan co ve ding a si. Leitlun lennak, mawinak pawl hi in hawlter lo, ziangruangah tile a hmun ringring lo. milai nunnak ziangkhal a si lo, ti hi in theihter duh. Piter kuat khatnak a tumpi 3, fate 3 ihsin kan zoh asile, a lenglam mawinak, nan sam tuah dan, nan hlawnthil sui le ngun thawn nan thuam awk dan le nan hnipuan hruk dan in mawinak hawl hlah uh. Pathian ih mithmuh ah a sunglawi bikmi mawinak taktak cu nan thinlung sungih a ummi, a tar thei lomi lungnemnak le thindaihnak sawn a si. Piter kuat khatnak a tumpi 16 a fate 3, thinlung thiang zetin um uh. Cutiin nan tuah asile Khrih thluntu nan si bangtukin nan ziaza ṭha kha mi in an lo soisel hmanah ziaza ṭha a si ti an hmu ding ih anmah riangri an ning a zak ding. Duhdawtmi u le nau pawl, mi kip hnenah Thuthang ṭha phuang ding ṭuanvo kan nei ve a si. Kan gospel siarmi sungih ruah ding a ummi cu a zumtu pawl cu mangbangza tuah theinak huham pek an si ding. Ramhuai an dawi ding, ṭong thar in an ṭong ding. Rul an kaih ah siseh, thihsi an in hmanah siseh, an zianghman a poi lo ding. Mina parah an kut an suang ding ih mina cu an dam ding, ti hi a si. Hlanlai zumtu pawl, dungthluntu pawl, mangbangza tampi an tuah thei bangin kannih tla kan zumnak ṭhang vivo dingin Bawipa hnenah kan dil pei. Cutiin Bawipa ih Thuthang ṭha cu mi hmuahhmuah hnenah kan thlengter thei ding a si. A ngaitu nan zate Bawipa in a thar in thluasuahnak lo pe cio hai hram seh. Amen.